Йыжвбахауа абаза спорт хъвмарраква сынчӏва Апсуа кыт йакӏвшуштӏ. Адгалра уысква жвыгъата йакӏвшитӏ. Къвбина акультура тдзы абаза хореография ансамбль йалу асабиква ршӏыйара рыцӏа-рыцӏа тшауацӏнахитӏ. Татарстан апны БРИКС хъвмарраква рынкъвакъвраква апны боксла кьыл 70 йнадзауа спортсменква рпныла хьапщ гӏатигатӏ Апсны йауу Арджениа Герман. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йлу анатра. Апхьара сквшы ацӏыхъвала йгӏанхатӏ. Апсуа кыт апхьарта рыпхьагӏвчви апхьагӏвчви апхьара уысква шалдыргаз, архъвыхраква шыркӏыз, чкӏвынргӏа ачӏвагӏата йгӏалырхыз йгьи ужвы азаман уыста йызлу хӏахьалыргӏвазитӏ апхьарта унашвачпагӏв Тлыс Майя. Ари асквш хӏасабичва йалгаз экзамен ГИАгьи ОГЭгьи бзиан йыркӏитӏ. 4-5 лыркӏитӏ. Жвизхауа класс семь человек хӏыманща, асабичва после 10 класса зджьакӏы цӏыцӏхтӏ. 11 хӏнайушта йхӏапхьуштӏ зхӏваквазгьи в начале 11 класса педучилище дцитӏ, аджвы масу фармацевтны дцитӏ, аджвы колледж. Ну, йшыкъазлакӏгьи мцкӏы лсхын пхӏвыспа хвыджькӏ дхӏзыгӏанхитӏ. Йыцкваз весгьи бзиан йапхьун, ЕГЭгьи рзыкӏушун. Ну, ранчва, рабачва йдырхвиттӏ, йшвтахъыз йшвыцӏцӏ, йшвтахъыз йшвгӏанха рхӏван. Ну, асабичва йрашватӏ зны апхъала колледж, вуз йзыцӏалушныс асабичва. Хӏгвы йагъьта, ну, йанцазлакӏ йбзиупӏ хӏхӏван ауыс йкъалитӏ. Йгӏанхаз аджв Кабардаева Алана Эрсакон дауапӏ, ахъа Дубянск ашӏы 9 классов дгӏайлган дхӏзгӏайын, бзидздзаны, бзи хвыджьны, бзианы дапхьуны дыкъитӏ апхьара дазашыкъны. И на серебряную медаль уже йгӏадыквлахыз, ауи йаквхӏрапсын, лара экзаменква бзиан йылкӏын, хьапщ медаль алыртушны хӏгвыгъуатӏ, биология результат гьхӏыздырам. Урыс бызшви литературали 75 баллов гӏалгитӏ, химияла 79 баллов гӏалгитӏ. Хӏрыладухутӏ хӏвыпускникква. Алана хӏлыладухутӏ. Медуниверситет цара лгвыгъупӏ, Аллахӏ йылзеквиршвитӏ. 28 числа выпускной, Москва аднарква дрыланы лангьи ларгьи цара атахъитӏ. Ауат йрыларцӏитӏ, хӏлыладухутӏ, йырзыхӏтахъупӏ хӏвыпускникква зымгӏвагьи бзиан йшыртахъу йщаквгылара рнаква, рапхьарагьи, рынхарагьи, рбзахарагьи. Ауи акӏвымкӏва сынтӏа хабар бзи хӏымитӏ. Хӏапхьарта капитальный ремонт цӏыпх хъыргӏвара атахъынща, цӏыпх, ну, гькъамлайтӏ, гьырзеквымшвитӏ, мачӏпӏ йгӏарыртаз. Ацӏабыргдза гьсыздырам, йзымдыран йсхӏвара гьстахъым. Ну, сынтӏа хӏалашвитӏ, цӏыпх обмергьи хъагьи къарцӏитӏ хӏшкол. Сынтӏагьи йтайхын, йаквахъысхын весгьи, карта хъырхтӏ, апланквагьи хъагьи весгьи дрыхӏазыртӏ. С 1 января 25 года капитальный ремонт хӏцушача. Хӏпшдзаны, хӏкӏаркӏараны, хӏоборудовананы хӏахъынхӏвыхушны ауи акӏвпӏ хӏызлагвыгъу. Ауи апхъалагьи лучшие школы России, инновационные школы ныкъазгьи, ауи анангьи гӏвысквша йапынкӏыланы миллион гӏахӏыртитӏ ари хӏапхьарта. Ауи анани конкурсын, всероссийский конкурсын выиграть къахӏцӏан. Ауи анан йгӏахӏыртыз ахчала хӏклассква весгьи учительское место, компьютерква, принтерква, селздра йгӏахӏыртыз весгьи акабинетква йрыквхӏырцӏтӏ. Ауи зысхӏву, хӏысабичва щарда арыпхьагӏвквагьи даргьи на платформах, на цифровая образовательная среда, РЭШ, Российская электронная школа и Я-класс. Ауат асабичва апхьара сахӏатква рчӏы ауи платформаква гӏахӏрысабапитӏ. Хӏысабичва апредметква ракӏвымкӏва акомпьютер бзианы йадынхалуны, хӏапхъалагьи компьютерла экзаменква ркӏушын йырхӏвуча. Хӏгвыгъуатӏ хӏысабичва йкънадырхаракӏгьи бзиан йапхьушын. Агӏваша анхара йалгатӏ 24 саби тшпсырщарныс лшара ъарауыз Къвбина апхьарта апны йаныргӏалыз алагерь. Асабиква джьащахъварата йырбаз хӏсюжет апны. Асабиква ари атшанрыжьымта злагӏаджвыквлыз Къарча-Черкес Республика агимн хӏварала акӏвпӏ. Ауи патриот бжьара анархара зму хачӏвыта йалтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи апхьарта йгӏайуа банпайрыпхьадза йырхӏвалауа ауарад ажваква ддырдыруан. Всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Йащтагӏайуата амара чвгьата йгӏамшыскӏва апахь йхъвмарырныс йджвылцӏтӏ. Араъа зымгӏва бзи йырбауа, йырдыруа ахъвмарща квпшыраква джвыквырцӏатӏ. Ахвыцква швабыж йгвлахӏарата йацхъвмартӏ, йнагӏвгӏагӏвтӏ, рща нкъвыржьтӏ. Ауи зымгӏва рнашх рыцӏагьи йгӏащтӏнахтӏ. Апхын амара гвахъва йацӏата гвлахӏарата рзаман ргатӏ. Алагерь тшпсызщауа асабиква ргвы шымшӏыгъьуаш, шӏыцракӏ сабапракӏ шырдыруаш апшта абжьагӏвква ансимшы хачӏв джьащахъваквакӏ рзыгӏархъвыцитӏ. Асабиква лагерь йызгӏайуа абарахь июнь азакӏ уалагата тшпсщара мшы анырхӏвара асхъан асабиква тшырпщара атахъыпӏ. Асквш хӏахьан. Йхӏахьаз акӏвымкӏвагьи шӏыцра щарда рауитӏ, дырра щарда рауитӏ асабиква. Алагерь гвыпкӏ хӏымапӏта тшырпщитӏ. Тшырпщыз акӏвымкӏвагьи шӏыцра щарда рдыритӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Алашара дара рпрограммагьи гӏахӏыларцӏатӏ сынчӏва. Йджьащахъву атемаква алапӏ. Хӏара хӏуагӏахъа ристория, хӏуагӏахъа рфольклор, ртурыхква. Ауи шабгу асабиква йрымаджьащахъван сынчӏва. Ауи акӏвпӏта Аллахӏ дырзыразхатӏ ауат йгӏахӏцхърагӏазгьи, адуней наглядностьгьи гӏахӏыртитӏ асабиква йшдхӏырбуш апшта. Ауи акӏвымкӏвагьи асабиква апхьарта апны йырзыгӏамырбауа шабгу алагерь апны рыцӏа ргвы хътӏыта, рыцӏа уацӏыхта тшгӏадырбитӏ. Йзыгӏамхӏваз дгӏахӏвитӏ, уарад ззымхӏвуз йзыхӏвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи турых алахӏцӏатӏ. Турых алахӏцӏатӏ, ари алагерь шабгаз хӏалата, асабиква гвып шабгаз хӏалата турых алахӏцӏан, атурых гӏахӏырбатӏ. Ауаса урышв бызшвапӏ йызлалахӏцӏаз. Абазалагьи ауашын, хӏгьахамдзахтӏ. Ари атшын асабиква асхъа йгӏалху ачгӏвыча ашвыгаквала йшурыпшдзуш йазырбжьун. Ахвыцква ауи анхара ргвапхатӏ, заджвы дгӏанымхауата ргвы йшгӏанагуаз, йпшдзахушта йшырбуз апшта йыршвуан. Хӏара йахьчӏва афутболкаква сурат анхӏцӏитӏ, ауат акласс айхӏбачва йапхьауа йрахӏтуштӏ. Абаза йансцӏитӏ. Амара ансимшы хӏхъвмаритӏ, хӏахӏвитӏ. Абжьагӏвква асабиква рыпхын тшпсщара ргвы йшгӏатахуш апшта йадыргалырныс рылшатӏ. Ахвыцква йгӏаншауа рымаджьащахъван, ауи акӏвпӏта джьгарта агӏаджвыквцӏараква зымгӏва йрыцыркӏуан. Йыршвырныс йгӏарыртыз ачгӏвычаква дасу йчӏвы рыцӏа йшпшдзахуш апшта йынкъвакъвуа йрыдынхалтӏ, сабипхьадза йыршӏыйара гӏайырбатӏ. Йалкӏгӏара атахъыпӏ ари апш нхара ауат йапхъахауата йшырчпузгьи бзита йшгӏардахӏвыз. Йсгвапхитӏ чвгьата срыдынхалныс ацӏайква. Асабиква ргвы шымшӏыгъьуаш апшта хӏа хӏуаскӏ хӏрыцхъвмарита хӏрыдынхалитӏ. Викторина йа ужвыгьи тест мкӏьыкӏьла рыцхӏчпитӏ. Уарад рыцхӏхӏвитӏ, хӏрыцгӏахӏвитӏ. Асабиква мчыбжьыкӏ апны зны Чкӏвабари гӏагун Черкес къала апны. Йапшым йджьащахъву хъвмарраква хӏхъвыцуан. Хӏара хӏзаман хӏызтаз, хӏызлахъвмаруаз ахъвмарщаква йгӏахӏрысабапхтӏ сынчӏва. Йгьрымгвапхуштӏ хӏщада, ауаса ргвы йаланархӏауата тшгӏадырбатӏ асабиква. Асабиква ргвы йалахӏаз акӏвпӏ магӏны хъада зму. Ауи йгӏахӏдырбаз, тшгӏахӏдырбаз, ари гвыргъьарата йтарцӏаз акӏвпӏ магӏны хъадата йхӏыргылуаз. Абауи хӏазгӏайитӏ йшыргвапхушыз, ргвы йазгӏайуата йшгӏайуашыз апшта. Сиздырума. Ауи акӏвымкӏвагьи амацӏауырта сгӏаквчважварныс стахъыпӏ. Ари хӏа хӏмацӏауырта Фатими Джьамили рапшта, Аллахӏ дырзыразхатӏ, умачвква цуфуата ймацӏауата акӏвынта асабиква зымгӏва дара йахвушыз афачӏвква рзырмацӏауан. Ансимшгьи джьащахъваракӏ хӏзгӏархъвыцуан ауатгьи. Даргьи асабиква уыса рзаларцӏатӏ амацӏаугӏвква рхъала урышв бызшванта, урышвла йрархӏван. Ауи акӏвпӏта Аллахӏ дырзыразхатӏ ари алагерь зымгӏва акӏвзыршазгьи, йгӏахӏцхърагӏазгьи, йанзыргӏалазгьи, йхӏыцызгьи, асабиква йхӏзгӏайквузгьи, ранчва, рабачвагьи. Асаби хъахьахан зрыпшдзуш, ахвыцква ргвы йгӏатахуш йрыуа закӏыта йалтӏ апхьарта лагерь апны йакӏвшаз атшпсщара. Темыр Альбина, Муква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Раннее утро в Париже просто великолепно. А вот и мадам Мартен на утренней пробежке. Стоп, стоп, притормози. Вообще-то это Ольга из Железноводска, и на ней удобные кроссовки из магазина «Еврообувь». «Еврообувь». Красота и качество. Здесь и сейчас. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Улыбка возвращает зрение. Фемтолазерная коррекция зрения в клинике доктора Крылова «Окулюс Арт». Доваторцев, 39А, 43 73 87. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одеяла, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8 929 860 80 36. Продаётся двухкомнатная квартира в городе Черкесске по улице Калантаевского, 37. Телефон для справок: 8 928 025 95 93. С 10 по 13 сентября Всероссийский фестиваль «Человек и вера» соберёт журналистов в Иркутске. При поддержке правительства Иркутской области и под патронатом Всероссийской государственной телевизионной и радиовещательной компании. Вместе сохраним духовные и нравственные ценности. Приём работ до 1 августа. Все подробности на сайте fest.vestiirk.ru. Продолжается активный набор добровольцев в спецназ «Ахмат» для участия в специальной военной операции на территории Украины, ЛНР и ДНР. Более 16 тысяч бойцов, воспитанников легендарного Российского университета спецназа, проявили себя в зоне СВО, показав силу и мощь России. Всем добровольцам предоставляется самая лучшая и современная экипировка, приобретённая за счёт средств РОФ имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Бойцы проживают в комфортабельных палатках с отоплением и кондиционерами, полноценное трёхразовое питание и время для досуга. Во время прохождения подготовки с вами будут работать самые лучшие инструкторы РУС. Вы пройдёте обучение по следующим направлениям: тактическая подготовка, огневая подготовка, тактическая медицина, топография и ориентирование на местности, снайпинг, стрельба из гранатомёта и по многим другим направлениям. Заключается официальный контракт с Министерством обороны Российской Федерации сроком на 4 месяца. Денежное довольствие от 200 тысяч рублей ежемесячно, без учёта премий. Подъёмные 100 тысяч рублей от РОФ имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Для записи в добровольцы вам необходимо позвонить по любому из трёх номеров или же просто приехать в мэрию города Грозного, где вас встретят и доставят на главную российскую площадку по подготовке добровольческих сил. Сумма, затраченная на дорогу до Грозного, возмещается на месте. Спецназ «Ахмат», стань защитником Родины. Звони или пиши во всех известных мессенджерах по номерам 925 661 77 77, 925 319 77 77, 925 328 77 77. «Ахмат» — сила, Россия — мощь. Сквш 85 йхъыцӏтӏ абазаква хӏагӏвычӏвгӏвыс ду, апхьахьа, ажвлара уысынкъвгагӏв Агырба Юрий Усуф-ипа. Аэкономика наукаква рдоктор, Тимирязев Климент йыхьыз зхъу академия апрофессор, Москва йту абазаква адыгьаква ахӏбачва радкӏылара знапӏыцӏу, Москва апны йгӏаныршу абаза жвлара культура квта йаунашвачпагӏву, арат ракӏвымкӏвагьи ужвыгьи уыс пшдза щарда рпны йкъару алапӏ. Знаука нхарала швапхъа пшдза зырхӏаз, ажвлара бзазара джьгарта йалу, зуагӏахъа уысква йрызгвалымсым Юрий Усуф-ипа хӏйайхӏвахӏвитӏ. Згӏвадара багъьа, нцӏра ауыра йзыхӏтахъпӏ. Ашӏаква рыхъазла йшвапхъа пшдзу хӏапхьахьа йымшква гвыргъьара щардала йырчвызтӏ. Йыжвбахауа абаза спорт хъвмарраква сынчӏва Апсуа кыт йакӏвшуштӏ. Июль а 21-дза заманта йаъу гьщардахым. Адгалра уысква шакӏвшауа хӏсюжет апны. Йхварззауа йакӏвшауа абаза кытчкӏвын абзазара тынчракӏ уаланагитӏ. 163 зцӏазкӏуа акыт турых апны уагӏа бзи щарда гӏврыхьызква уанйитӏ. Ауат Чигирей абзазара щаквыргылари тшауацӏнарыхри апны къару ду адырцӏатӏ, йгӏадзынгылуа абанпара ауат ахӏбачва ршвапхала йырбжьитӏ. Йшбергьльу апшта, сынчӏва йдуу хӏабаза спорт хъвмарраква ари акыт йакӏвшуштӏ. Хъвдаквцӏара ду зпщылу ауыс пшдзата йакӏвдыршара ртахъыта ари ауыс тшаздрахӏазыритӏ акыт абзазагӏвчва. Ақыҭа аҷкәынцәагьы шьҭа иазуеит, ақыҭ весь ҳаҵагылан иҟаҳҵоит ҳхазы, ну, заджә ҩыџьа узыҟаҵошам, конечно, аҷкәынцәагьы лаҳдырзыразхеит, асабицәазаргьы, дузаргьы, ҷкәынзаргьы, весгьы ҳацхраауа иҟаҳҵоит. Агӏсквша йакӏвшауа абаза хъвмарраква абаза уагӏахъа рыцзакӏыри рылшаракви ъагӏадырбауа асквш аурала йызпшуа гвыргъьахъвта йалхьатӏ. Ансисквша зкьыгӏвпхьадзара уагӏа гӏазызкӏкӏуа арат ахъвмарраква асквш 2019 ахъа Къарча-Черкес Республика Ауагӏайззара апарламент апредседатель йтарагылагӏв, Адуней апсыуа-абаза конгресс йхӏаракӏу совет апредседатель Эгьзакь Мусса Хӏабаль йпа йгӏанйыршаз «Алашара» уагӏахъа адкӏылара йыргӏаджвыквцӏарата йакӏвшитӏ. Абаза кытква ргвыпква йырхъазымкӏва Апсны Республика, Москва, Ставрополь ргвыпквагьи агвыргъьахъв йгӏалалитӏ. Ауат рпны рласыра, рымч, ркъвльейраква гӏазырбауа ачкӏвынчви ахӏвсси йанйитӏ, йанкъвакъвитӏ. Цӏыпх Псыжв йакӏвшаз абаза хъвмарраква рпны, йшбыжьдыргаз апшта, сынчӏва ауат аспорт анкъвакъвраква ракӏвыршара Апсуа кыт йырквшватӏ. Псыжь қыҭ дуут уҳәар ауашт, ҳара ҳақәыхри Псыжьи ҳареи ауи разница ду ҳымиатә. Аллаҳ иҳәозар, ҳаргьы инагӏгадзапӏ, йаквхӏыршапӏ, ауигьи бзиан ицуштӏ. Йхӏрайгвитӏ весгьи, абаза қыҭқәа вес йыҟақәа урҭ ракӏвымкӏвагьи ареспублика итақәу, арахьытгьи Абхазиагьи ааира аҭаххеит, Аллаҳ иҳәозар, Майкоп, Нальчик, ну, Адыгея, Нальчик, Кабарда, весгьи ҳрааигәоит, ареспублика иҭоу ауаагьы ҳрааигәоит, весгьи ааир, сылазара иакәҳаршап, инаҳгаӡап ауигьы, Аллаҳ иҳәозар. Абаза хъвмарраква акӏвдыршуш шӏыпӏата йгӏалырхыз, йцӏыхъвахауа асквшква йадыргаллауа, йара ауаса ареспублика абзазагӏвчва щардагӏв йазызкӏкӏуа атшрыгӏвраква акӏвдыршауа ашӏыпӏа акӏвпӏ. Араъа футбол, волейбол, датшагьи архъьарат аспорт квпшыраквала йъанкъвакъвуаш ашӏыпӏа йдыррайшатӏ акыт абзазагӏвчва, ахӏахъвква гӏалырхтӏ, хӏвражвла кӏарпсатӏ. Ахъвмарраква ангӏаргванхауа ачӏвагъвараква артхуаштӏ. Асквш 2014 йгӏашӏарышвта йакӏвшауа арат ахъвмарраква зкьыгӏвпхьадзара йнадзауа ауагӏагьи ргвыпква рспортсменква йрыцыркӏныс йгӏадгылитӏ. Ауат тынчта, пшдзата ахъвмарраква йшрылацӏуш апшта адгалагӏвчва уыс щарда йрызхъвыцитӏ. Йаъу аквчӏвартаква йрыладырхӏуштӏ, амашинаква агылуаш, ауагӏа адырчуш зымгӏва йрылапшхьатӏ, йлырххьатӏ. Асцена хӏазыру, ари аполе хӏара хӏазыр аразмерква швабыж йдуу, 100 с чем-то на 100 с чем-то. Поле дущагьи, чкӏвынщагьи, волейболгьи, футболгьи, ручной мячгьи, баскетболгьи, зегьи аиграква зегьи уа йбжьашвуш йхӏазыру. Ана аквичӏварта. Абари аквичӏварта йыкъву зегьи йхӏаррешйа, ахӏахъвква йазыркӏи, йдыррешйа, йдыркӏвахӏа, сылаздара уыс щарда къарцӏи. Хӏвра аквхӏпситӏ, йызлаквырпсуа ааган йаквхӏпсан, хӏазпшуа йахьтӏа уачӏва уат. Аскачка аныкъаз апхъа, первая щара скачка анкъахӏцӏуз, уагӏа щарда акъан. Швабыж уагӏа щарда акъан. Ари азын йахӏагьи йщардахушазапӏ. Ауи азыхӏва бара аместаквагьи хӏрахӏазыр. Абари аместа зегьи ауагӏа йыкътӏуша, йыкъгылуша, йхъчуша аместаква акъазуш. Анахьла амгӏва, анахьла ухъысща, амашинаква зегьи уахь йгылазуш, машинакгьи ара йхӏамыргылуща. Сылыздра уыс ужвыгьи щардакъи. Хӏгьашӏасам йкъахӏцӏуи. Заудин, щта архъа рыхӏазырра ахъвмарраква акӏвшуш адгалра йрыхӏазырра акӏвымкӏвагьи Апсуа кыт швгвып тшшврыхӏазырума, ачкӏвынчви ахӏвсси сидрума, аспортсменква, аспорт бзибагӏвчва, ауат руыс шпаъу? Ауат руысква распределить йкъахӏцӏи, аджв волейбол йтӏу, аджв футбол йтӏу, заниматься къарцӏуй. Каждый суббота, воскресенье соревнованияква къарцӏуй, йаси тшдрахӏазыри, йхӏзыкъацӏу къахӏцӏуй, хӏгьашӏасам. Йшпаквшвырпшуа, ахъвмарраква разын шва швпны йакӏвыжвгашузтын, айгӏайрагьи шви йшвчӏвызлара атахъыта ауи швабыжта швазабакӏра атахъума? Ну, бапшы ужвы Псыжв, например, закъара уагӏа тада, и Апсуагьи закъара тада. Ну, всё-таки надежда хӏымйа, хӏзгӏагуа гӏагӏгапӏ, Аллахӏ йхӏвузар. Азаман хъамкӏыхла йыгӏвитӏ. Абаза олимп хъвмарраквадза мшыта йаъаху гьщардахым, хымчыбжьа тӏакӏв ацтагвапӏ. Апшвымаква адгалра уысква жвыгъата йрылапӏ. Хӏабаза кытквала аспортсмен бзибагӏвчва джьгарта тшдырхӏазыритӏ. Уахьчӏва тынчра гӏазырбауа гвыргӏвакӏгьи йалам архъа йыхӏвуа атшква ракӏвзапӏ, ауаса ауатгьи июль а-21 рласыра гӏадырбуштӏ. Адгалагӏвчва сынчӏва ауи апш ашӏыцраквагьи хӏыздрыхӏазыритӏ. Хӏапшыпӏ, йыгӏбахпӏ. Анбжьагӏвыгӏари аспорти махъарыхъвара гӏаркӏуаш абаза олимп хъвмарраква ари азынгьи пшдзата йшакӏвшуш чакь гьхӏылам. Хвына Фатима, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Къвбина акультура тдзы йырбжьауа абаза хореография ансамбль йалу асабиква рыршӏыйара рыцӏа-рыцӏа тшауацӏнахитӏ, рчӏвырхъаква рыцӏа-рыцӏа йбагъьахитӏ. Ари амаз ахъа Черкесск апны йакӏвша «Зори Кавказа» афестиваль йалан йгьи «Угӏаса, къвабыз, бзи йызбауа» федерал каналла йакӏвшалауа анатра ахъыхра йалан. Абаза хьзыта йамата ари ансамбль 2019-хауа асквш йщтара йынхитӏ. Къвбина акультура тдзы йгӏайуа асабиква рпхьадзара швкӏгӏвы йайхӏапӏ. Ауат йрылапӏ адыуласра тшазызбжьаквауа ачкӏвынчваква йгьи ахӏвра зымаджьащахъву асабиква. Абаза ансамбль йалу ахӏвссаква райхӏарагӏв хвысквшакӏ гӏарацӏитӏта ахӏвра тшазырбжьитӏ, йыргвапхитӏ, йазгӏашыкъпӏ. Сара ахӏвра бзи йызбитӏ, хореограф, идиректор йбзипӏ, Дом культура йдупӏ, йпшдзапӏ. Сара атанецква шабгу бзи йызбитӏ: адыгский, аварский, абхазский, квашара. Квашара ауи абаза ахӏвыщапӏ, ауи сахӏварныс бзи йызбитӏ. Сара станцква бзи йызбитӏ. Сара ансамбль щардата концерт йырчпитӏ. Сара бзи йызбитӏ сахӏварныс. Сара сгвы бзи йбитӏ адыгский танец. Уахьчӏвала абаза ансамбль багъьата рщапӏы йхвынгылапӏ. Йапшым афестивальква, анкъвакъвраква щардала йрылаллитӏ. Ауаъа йцаларныс лшара рымазлара ахъазла акыт администрация йрылшауала цхърагӏара драдзитӏ. Эти дети к нам пришли, им было по 5,5, по 6 лет. То есть изначально мы с ними занимаемся с раннего детства. Сейчас мы уже добились каких-то успехов. Наш ансамбль называется «Абаза». Арат асабиква 5-6 сквша йыртата йхӏызгӏайын ауищтара хӏрыдынхалитӏ. Хӏансамбль ахьыз «Абазапӏ». Акыт абзазагӏвчва рквтала йакӏвхӏыршаз анапӏщтӏыхрала ари ахьыз гӏалхӏхтӏ. Хӏхъала дупӏ ауи ахьыз нкъвыхӏгарныс. Багъьата йсзыхӏвитӏ хӏкытлагӏвчва зынгьи йшгӏахӏымрыпхащаз. Сара йшызбауала, хӏрайон апны ари апш йджьгарта йаъу хӏара хӏгвып заджвыкӏ ракӏвпӏ. Афестивальква, анкъвакъвраква йанакӏвызлакӏгьи хӏрылаллитӏ. Адунейла йакӏвшауа рпынгьи хӏкъаруква хӏырхъвыхитӏ. Хӏрепертуар швабыж йауацӏыхпӏ, ауыжвгӏанчӏви йгьи ауагӏахъа ахӏвыщаква хӏщардапӏ. Выезжаем на концерты. Йцӏыхъвахауата ари ансамбль йалу асабиква йыргвапхадзауата Черкесск апны йакӏвшаз афестиваль «Зори Кавказа» йалан. Ауи акӏвымкӏвагьи «Угӏас, акъвабыз, бзи йызбауа» афедерал каналла йакӏвшалауа анатра ахъыхра йдрайгватӏ. Са 5 сквш цӏитӏта сахӏвитӏ уже. Хӏа хӏансамбль «Абаза» ахьызпӏ. Бзи гӏбитӏ аконцертква хӏцарныс, фестивальква апны хӏахӏварныс. Хӏхореографгьи бзита йгӏахӏырбитӏ. Аконцертква хӏанцауа хӏнастроение бзита хӏайхитӏ. Ацӏайква весгьи бзи йырбитӏ. Хӏа «Зори Кавказа» апынгьи фестиваль хӏцан, танец шарами хӏахӏван, настроениегьи бзитагьи хӏайхтӏ. «Играй, гармоньгьи» апны хӏахӏван, чвгьата волноваться хӏчпунта, бзитагьи хӏахӏвытӏ, вескӏьи настроение рыман, азрительква вескӏьи йыргвапхатӏ. После районного отчётного концерта наш номер с шарами «Нас миллионы» был выбран как один из самых лучших на участие в фестивале «Зори Кавказа». Арайон апны йакӏвшаз архъвыхра концерт апны хӏара «Миллион пхьадзара хӏнадзитӏ» зхьзу агӏахӏвыща гӏахӏырбатӏ. Ауи амщтахьла «Зори Кавказа» фестиваль апны ауатыкв йгӏатаргушыз рпхьадзара йалашватӏ. Афестиваль июнь азыкӏ Черкесск 19 ачӏва амфитеатр апны йакӏвшатӏ. Йара ауи атшын акультури азъазари рколледж апны уагӏас акъвабыз программа йаларцӏуш агӏахӏвраква йъарпшуаз хӏырщтитӏ. Хӏсабиква шгӏахӏуа ргвапхан хӏгӏанырыжьтӏ. Ахвыцква швабыж йгӏапсазтынгьи зымгӏва ргвапхатӏ, йразхатӏ. Хӏаргьи хӏайгвыргъьитӏ хӏсабиква йачӏвачкӏвынта йгӏакӏкӏаз. Были рады этому событию. Правда, они очень устали, но это того стоило. Теперь наши дети звёзды, и мы очень этому рады. Афедерал программа анахъырхуаз абаза ансамбль асабиква адыгьа гӏахӏвыща ддырбатӏ. Асабиква акультура йадкӏылапӏ, заман хвитта йрыму сабап алата йыргитӏ. Ауи гьакӏвымма анабачва зайгвыргъьуш йуысу. Йауа ухӏварыквын, ахвыцква ртшауацӏыхра йатахъу анархарала йакӏвшитӏ. Сгӏахӏвра стахъыпӏ, лхӏван. Йухӏвушызтын, са йгьстахъымызтӏ дгӏахӏвныс, лара сырца йгьи лхӏван дгӏазтӏ. Щарда цӏуата дгӏамхӏвазтӏ хӏва швабыжта йылгвапхитӏ. Агӏахӏвра коллектив швабыж асабиква йдружнапӏ, азаджв азаджв бзи дырбауа, зджьара гӏахӏвракӏ йгьи алалракӏ аныъу, фестивалькӏ йанцауа, аджв аджв поддерживать йчпауа, азаджв азаджв, зымгӏва асабиквагьи гьапшым, азаджв бзита дзагӏахӏвитӏ, азаджв тӏакӏв баргвыраква йымазтынгьи, азаджв азаджв йайхӏвамцара, йцхърыгӏумца, абар ауаса швабыж бзита йадгылата йгӏахӏвитӏ. Акыт апны ари апш агӏахӏвра гвып гӏахъыртӏыз швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, йхӏгвапапӏ, асабиква зымгӏвагьи йгвыргъьауа йгӏатшкӏаралитӏ. Агӏахӏвыгӏвчва шӏаква йазгӏашыхъта тшырбжьитӏ, хореографияла абжьагӏвы йралхӏвуа йдлырбауа гватра ду азрымата йдырхъвыхитӏ, йрылархӏвитӏ. Йазхъахӏцӏитӏ ари агвыпчкӏвын хӏапхъахьыла гӏатгара дуква йшырзынадзуш. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Татарстан апны БРИКС хъвмарраква ранкъвакъвра программа акӏвшатӏ. Ауат къраль 80 йгӏартыцӏыз спортсмен 41 адыркӏылтӏ. Апсны йауата ауат анкъвакъвраква спортсмен 66 рылалтӏ. Ауат атлетика ласыла, боксла, шахматла, дзюдола, каратэла, баскетболла, футболла, самбола, теннисла, спорт абакӏрала, ушула, мъа абакӏрала ръазара гӏадырбатӏ. Анкъвакъвраква ргӏарбараквала Апсны ргвып йжвыгӏвхауа гыларта ркӏытӏ, хьапщ медалькӏ, рызна медалькӏ йгьи хвджьаз медалькӏ гӏатыргатӏ. Боксла кьыл 60 йнацӏауа аспортсменква рпны хьапщ медаль гӏатигатӏ Арджения Герман. Грек-рим абакӏрала рызна медаль гӏатигатӏ Арабханов Рамазан. Арат ауагӏахъа спорт хъвмарраква рпны Апсны Республика акъральыгӏва гимн быжьгатӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал атшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвышвапшырныс швылшуштӏ.